Bye, Chris. Sundan kita mamaya. Sure. Bye, Miss B. What? I'm Miss B. Hi, Miss B. Miss you. Hey. Walang ganun. Tanggal angas yan, pare. Hi, Miss B. Nakalimutan ko pala mag-kiss. Bye. Wow! Walang ganun. Tanggal angas yan. Nanigasing na gumalaw. Hindi niya manguya yung nuggets na. Bye-bye. Bye, Bye. Bye. Why am I smiling? Langawin ka dyan. Hindi lang gamin. Langawin ka siya. Okay. Bigyan up siya. Wala pa! Wala pa! Practice lang. Practice. Ano? Baka mamaya gumanalo. Para makabalik ka na, bibili pa tayo ng damit. Maganda pa. Wow!